Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана 23 кхаьчча вайна, вай даймехкара дуй хьуна, вай бусулба ваша дуй хьуна, вай къоман дуй хьуна, тоьлла волу къонах дуй хьуна, Юсуп-Хьаьжа дӀаваьлла аьлла дуй хьуна. Оцу хьокъехь вовшахкхетта, вовшашца дага а девлла, дехьа-сехьарчу гӀаланашкахь болчу вай нахе дуй хьуна, иштта дуй хьуна кхечу пачхьалкхашкахь, Турцехь, Иорданехь, Мисрехь болчу вай вежаршца дага а девлла дуй хьуна. Иштта цара шаьш болу-болчух дуй хьуна, вай ваьш долу-долчух дуй хьуна, Юсуп-Хьаьжин доӀа а деш, тезет хӀоттор ду аьлла, барт хилла дуй хьуна. Тахана иштта тезет гулделла ду вай дуй хьуна. АллахӀ Дала гечдойла цунна, АллахӀ Дала ша вирзинчу хӀусамах воккхаве войла иза дуй хьуна. АллахӀ Дала ийман, собар лойла Юсуп-Хьаьжа вина а, кхиийна а волчу цуьнан нанна а дуй хьуна, цуьнан йижаршна а, цуьнан вежаршна а дуй хьуна, цуьнан юьртахошна а, цуьнан тайпанна а. Зудчунна тӀекховдар цул дуй хьуна сий доцуш, цул дуй хьуна вон хӀума лерина дац вай къоман юкъахь дуй хьуна. Цундела Юсуп-Хьаьжас бина бекхам дуй хьуна, вай къоман сий айдеш, вай дин сий айдеш. Цхьа а цхьаъ дуй хьуна шуна ван дуй хьуна тӀехь, я цхьанний вайн дуй хьуна кхуза веача вайн бехк буьллу, вайн бехк тӀера бер болуш, ца веача бехк буьллур болуш хьал ма дац. Иштта дуй хьуна цӀахь а ма дац. ХӀетте а хӀора цхьаъ ша дуй хьуна шен даг чохь долчунна гӀатта а йо дуй хьуна тезет беш хьал. Дала дуй хьуна геч цунна а дойла. Дала тӀегӀон долчу вайна а геч. Дала вай нехан дуй хьуна хаза цхьана барт тӀехь дуй хьуна, вайна юкъера зуламаш дӀа а даьхна дуй хьуна, вайна юкъера зуламхой дуй хьуна дӀа а бойла. Вайна юкъахь уьш зуламхой белахь а, Дала ийман чу бабойла вайна юкъахь болуш болу зуламхой. Дала дикачу хӀуманна цхьаьна гулдойла, цхьаьна тухийла. Оцу тайпа докъа ламаш деш, оцу тайпа адам оццул долуш валлам хала дац, тахана волу жеса вала, ислам къонах волуш вала. Дала сий дойла цуьнан, Дала гӀазотехь войла. Дела дӀа ма вуьззина къонахалла хила. Цуьнан нахана Дала иман долуш собар лойла. Амин. Вайша дӀадахьаделларг, массо а хӀума дан-дан-дан-делларг, собар хилар, вешан. Къоман турпалхо ву иза, къоман турпалхо хилар цхьа, вай бусалба уммат турпалхо ву, хӀунда аьлча цо лардинарг цхьа нохчийчу йоӀана сий дац, цо лардинарг массо а цхьа бусалба зудчун сий ду. Дала мукъалахь, Юсуп-Хьаьжин тӀера докъа ламаз дийр ду-кх вай. Вай бусалба ваша, вай къоман сий, вай къоман сий лакха волу, вай бусалба йиша тӀеэтта волу, вай бусалба ваша Юсупа, иншааллахӀ, Дала декъал ву иза, Дала цунна, Дала сий айбо цунна, тахана цу бусалба нехан, вай къоман сий айдеш хилар Дала къематдийнахь сий айдеш ваккхаваккха иза. ИншааллахӀ, дуьхьал ду вай. Цунна дайна вай тахана болуш болу хӀоранге вай махкахь жимачунна а, воккхачунна а кийрабаьссина болу бала бахьанехь гулделла ду. Веза хинна волчу Везачу Дала Ша и Юсуп-Хьаьжа санна тӀебогӀуш болу, хӀара тӀекхуьуш долу чкъор яхь йолуш, юьхь йолуш, иштта чекхбовла, шайн мехкарца лерам байта, йишийца, шичийца, и нехан елахь, хьенан елахь бен яц, иза новкъа йогӀуш хилча, цуьнан сийна тӀекхойкхуш волчу стеган и сацо а, оцу Юсуп-Хьаьжас лайнарг ла а, Дала тӀекхиабойла вайна уьш могуш-маьрша. ХӀума хьенан ду олура тохара хьалха, дагадогӀу иза цхьа 50 шо хьалха. Цо жима волуш дагадогӀу суна, хӀума дечун ду олура. СагӀа хьенан ду аьлча, сагӀа лучун ду олура. Иштта 23 кхаьчча, Юсуп-Хьаьжа гелнар. И кхелхина аьлла, юьхьанца 23 кхаьчча, вовшахкхетта доккхуш ду вай. Цунна доӀа а дайта. Иза, юьхьанца, Деле веха а веха. И воцуш берш кхин вайн белла болу, гӀазотехь белла болу кӀентий Деле беха а беха, гулделла ду вай тахана. ТӀаккха Цуьнан тезет хӀоттийна-кх вай тахана. Бакъдерг хӀунда ца олу? И Юсуп-Хьаьжи тхан со гелнар ву, иза лулахь даьхна ду тхо, вовшийн дегнаш ду, цхьана тайпана ду тхо. Хаза нехан санна дуй хьуна, и тайпана цуьнгара Дала дехар дара, оцу тайпана эздий а волуш. Даймахкахь долу массо а нохчашна а, массо а дуьнен тӀехь мел болу нохчашна, Иорданехь мел болу нохчашна, вай хӀара стаг, вай хӀокху стаг, вай хӀара шахӀид, цунна сий деш, вай цунна цӀе хьалаойбуш, вай хӀара тахана хӀара гулам би, тӀаккха вай цунна тӀехь Дала мукъалахь салатул гӀаиб ламаз ди, Дала вай дина ламаз къобалдойла, вай чӀогӀа лаар ду, хӀара вай шахӀид, Дала шайн ялсаманехь, лекхачу даржехь, авлияъ АллахӀ ас-салихьин, шухӀадаашца, пайхамаршца, и царца ван вайна чӀогӀа лаар ду, вай Деле доьху. Дала вай нохчийн къам, вай нохчийн мохк, массо а вонах Дала Ӏалашбойла. Дала хӀинцачул тӀаьхьа кхин цхьанниг цхьа тӀом боцуш, цхьа бала боцуш, цхьа зе доцуш, цхьа зулам доцуш, Дала дуьнен тӀехь мел болу нохчий массо а могуш баха бойла. Дала шуна массарна шаьш.